Hmm, Miren a Fe. ¿Qué estará mirando? Buenos días. Mira, mira, mira. Hay algo curioso por ahí y él quiere averiguar qué será. Hmm, Fernandín. Mírenlo ahí, miren la colita. Dice, hay algo por ahí extraño. ¿Qué será? ¿Qué será? ¿Qué será? Miren. Fe, por ahí no hay nada interesante. Míralo ahí, mira la postura de él. ¿Y sabes lo que es? Los pollitos. Hacen ruido. Leila, llegó Leila. Y míralo ahí. Leila, ven acá. Ven acá. Miren dónde está Leila. Miren dónde está Leila. Miren. ¡Up! ¿Qué pasó, mi amor hermosa de mami? ¿Ah? Ahí está la vainación. Y por allá está Fe, miren. Así que miren, muy relajado en este sabadito. Y todo lo que los gatos escuchen que sea extraño, ellos siempre van a buscar de dónde sale el sonido. Aunque sean los pollitos, miren. Ellos van a buscar.